give you some kind of a positivity. Incluso aunque él le decía a la gente que le enseñaba que tenía que controlarse y él trataba a través de sus enseñanzas de dar alguna clase de positividad. But on the very same time, he got this greed in him that every month he used to buy Rolls Royce. Pero al mismo tiempo tenía esta clase de codicia en él mismo que todos los meses se solía comprar un Rolls Royce. So why? Just because that he wanted to be in a Guinness Book of Record, to show everyone that he actually every month bought so many of Rolls Royce, and he became the most richest person who has so many of Rolls Royce. ¿Por qué? Porque él quería estar en el libro Guinness de los Récords de ser la persona que más Rolls Royce se había comprado por mes y él quería ser una persona muy rica con muchos Rolls Royce. So he was finding his happiness in those Rolls Royce. Entonces él encontraba su felicidad en esos Rolls Royce. He was finding his happiness, to be in the Guinness Book of Record. Él encontraba su felicidad en estar en el libro Guinness de los Récords. So the greed is always there in us. Entonces la codicia siempre está ahí en nosotros. But we name that greed as need. Pero nosotros nombramos esa codicia como necesidad. And when we name that greed as need, then the whole tension starts. Entonces cuando nombramos a nuestra codicia como necesidad, comienza toda la tensión. Because to fulfill that need, we actually have no idea that how much we need. Porque para satisfacer esa necesidad, en realidad no tenemos idea de cuánto necesitamos. We can see all these wealthy men in the world. Podemos ver a todos estos hombres ricos en el mundo. Every year they put it, okay, I want this much only in my life. Todos los años ellos ponen una cifra de cuánto quieren en su vida. They put the target on their sales target, or they put the profit target in their life. Ellos ponen un objetivo de ventas, un objetivo de ganancias en sus vidas. But they are still not stopping and trying to get more and more money. And more money for what? Y ellos no se detienen y están tratando de obtener más y más dinero. ¿Y más dinero para qué? They are trying everything. The money actually has become a happiness for them. El dinero se ha vuelto la felicidad para ellos. And they are trying to get that happiness for their body. Y están tratando de obtener esa felicidad para su cuerpo. But in reality, the greed is always there from your spiritual body, not from this body. Pero en realidad la codicia siempre está ahí desde tu cuerpo espiritual, no desde tu cuerpo físico. Your spiritual self, your inner self, is always greedy to find happiness. Tu yo espiritual, tu yo interno, siempre está codicioso para encontrar felicidad. But we don't really understand that it is a need of your spirit, not of your body. Pero realmente no entendemos eso, que es una necesidad de tu espíritu, no de tu cuerpo. Then we try everything to get that happiness by our own body. Entonces lo probamos todo para obtener esa felicidad con nuestro propio cuerpo. But body has its own limits. All those things which makes you happy also makes you unhappy. Pero el cuerpo también tiene sus propios límites. Todas esas cosas que te hacen feliz también te hacen infeliz. That's the law of this body. Esa es la ley de este cuerpo. That everything whatever will make you happy will make you unhappy as well. Que cualquier cosa que te haga feliz también te va a hacer infeliz. But every day, every moment we are trying to make ourselves happy. But we are forgetting the very main thing, that our spiritual self wants to be happy. Entonces todos los días nosotros tratamos de ser felices, pero nos olvidamos la cosa principal, que es que nuestro espíritu es el que quiere ser feliz. Even if you are eating any food, your tongue doesn't get happy. You feel the happiness within you when you actually eat the tasty or delicious food. Incluso cuando uno come una comida, no es que tu lengua se sienta feliz, sino que sos vos mismo dentro tuyo el que se siente feliz cuando saborea eso. Who is that within you who got happy by eating a delicious food? ¿Quién es ese que dentro tuyo se puso feliz por comer una comida? It was not your intelligence who got happy. ¿No fue tu inteligencia la que se puso feliz? It's not your heart. Heart doesn't know any of the taste. Tampoco fue tu corazón. El corazón no sabe nada del sabor. So who really enjoyed that food, that delicious food, and became happy and made you relaxed?
Entonces, ¿quién es el que disfrutó esa comida y te hizo feliz y te relajó? Or if you went to see something and you became sunset, or if you went to see the sunrise and you became super happy by seeing some beauty, huh? What was that thing inside you who became happy? O si vos fuiste a ver un atardecer o un amanecer y te volviste súper feliz dentro tuyo, ¿quién es la persona que disfrutó eso? It was never your body who became happy. Nunca fue tu cuerpo el que se volvió feliz. But we are more and more getting engrossed for this body only. Pero estamos tratando de obtener y obtener más solamente para este cuerpo. And forgetting the only real truth. And the real basic truth is that the happiness is within you, is not related with your body. Y olvidando la única verdad real, que es que la felicidad está dentro tuyo y no afuera. And it's super hard for us to even convey this truth. Convey. Give. Y es tan difícil para nosotros dar esta felicidad. Because it is so simple, yet it is so complicated. Porque es muy simple y al mismo tiempo es muy complicada. Everything what is simple is very complicated to us. Todas las cosas que son muy simples son muy complicadas para nosotros. Whatever is the most easiest thing in the world has become the most complicated also. Cualquier cosa que se haya convertido en la cosa más fácil del mundo se convirtió también en la más complicada. But we are trying still by our mind to actually find the most complicated things, how to really understand the most complicated aspects of life. Pero seguimos tratando con nuestra mente cómo tratar de entender las cosas más complicadas de la vida. I see people come to me and they ask, so please tell me, how this world was created. Veo que la gente viene y me pregunta, por favor, dígame cómo fue creado este mundo. And I feel like, do you really care? Do you really want to know that how the whole thing was created? Y yo siento, ¿realmente te importa? ¿Realmente querés saber cómo fue creado todo esto? Oh yes, I'm trying to know. I'm studying this. I'm studying that theory. I'm trying to know Big Bang. I'm trying to know this cosmos. Blah blah blah. Oh, it makes sense to some degree. Y yo estoy tratando de entender estas teorías, quiero entender cómo es el tema del cosmos, del Big Bang y bla bla bla, y esta teoría hace sentido hasta cierto punto. You know, there was this one man, and he was a very intelligent, logic man, of his time. Saben, había una persona que era una persona muy inteligente y muy lógico en su tiempo. I forgot his name. Maybe his name was Aristotle. Aristotle. Olvidé su nombre, quizás su nombre era Aristóteles. He was trying to understand the logic of the whole creation. Él trataba de entender la lógica de toda la creación. And he was walking from one place to another, on the sea beach, not smiling, thinking something. Y él iba caminando de un lado al otro en la costa, no sonreía, iba pensando. He was in some kind of a confusion, trying to bring some kind of a right theory or logic to really understand that how this creation had happened. Él estaba en alguna clase de confusión tratando de concluir en alguna lógica, en alguna teoría, en alguna razón de cómo fue construido este mundo. While he was walking here and there, he found that there was one man who was taking a teaspoon of water from the ocean and going further on the beach side and putting it in one hole. Entonces, mientras caminaba, encontró un hombre que estaba con una cucharita, tratando de lo que hacía era sacar una cucharada del océano y la ponía en un hoyo en la arena. So by seeing this man going very laboriously, he was going and doing his job again and again. This man got so
confused. And he thought, what this man is doing. Entonces este hombre de la cuchara, al ver a Aristóteles que iba de un lado para el otro muy compenetrado en su pensamiento, el hombre de la cuchara empezó a pensar, ¿qué es lo que está haciendo este hombre? He went to that man and asked, what are you doing? Con So Aristotle went to Desponman. that spoon man and asked Entonces, him, what are you doing? claro, Aristóteles vio al hombre de la cuchara muy compenetrado, disculpen, y fue y le preguntó qué es lo que estás haciendo. And that spoon man replied, don't disturb me, I'm doing something very important. Y el hombre de la cuchara le dijo, no me molestes, estoy haciendo algo muy importante. He left him again, but he was walking, you know, and Aristotle was trying to, bring some kind of a logic and the solution for the whole creation. Entonces Aristóteles lo dejó y se puso a caminar de vuelta, tratando de encontrar una lógica para la creación. But he saw that still this man is bringing a teaspoon of water from the ocean and putting it into the hole. Pero Aristóteles seguía viendo que este hombre seguía sacando cucharitas del océano y lo ponía en el hoyo. So he went, he's like, this man is not even stopping. Why he is even doing this? So he went again and he said, I'm very curious to know why are you doing this? Entonces Aristóteles vio que este hombre no paraba, fue y le dijo, discúlpame, quiero saber qué es lo que estás haciendo porque estoy muy curioso. So that spoonman replied, I'm emptying the ocean. Entonces el hombre le contestó, estoy vaciando el océano. Aristotle was, you idiot! How can you make this big ocean empty by this teaspoon? Entonces Aristóteles le dijo, pero tonto, ¿cómo podés vaciar el océano con esta cucharita? And Aristotle started laughing like anything. Oh God, such an idiot, trying to empty this ocean by this spoon. Y Aristóteles empezó a reír y a decir, Dios, este idiota tratando de vaciar el océano con esta cucharita. That spoonman, he stopped. Entonces el hombre de la cuchara paró. And he replied that when I'm being unable to empty this whole big ocean by this spoon, so do you think that you are eligible to decode the whole creation by your small little mind? Entonces el hombre de la cuchara le dijo, bueno, vos me consideras un tonto al tratar de que yo trato de vaciar el océano con esta cucharita y vos te creés que sos tan lúcido como para poder decodificar el universo entero con tu pequeña mente. You have no stupid idea that you know what is creation and then you're trying to use this your small mind to even decode that. No tenés ni la más tonta idea de lo que significa esta creación y estás tratando de usar tu pequeña mente para decodificarla. Because all scientists they are also confused and they are not even accepting all the theories. There is a big difference between Big Bang theory and the other cosmos theory. Porque incluso los científicos no llegan a una conclusión y rechazan sus teorías entre sí, no se ponen de acuerdo entre la teoría del Big Bang y la otra teoría del cosmos. But people come to me and they ask, oh, he's a spiritual master, so he knows maybe, what is the, how the creation happened. Pero la gente viene a mí y dice, oh, él es un maestro espiritual, así que quizás él sepa cómo fue hecha la creación. And I always feel, how that will even help you in your spiritual life. Entonces yo siempre pienso, eso cómo siquiera eso podría ayudarte en tu vida espiritual. It's just for your own intelligence. Es solo para tu propia inteligencia. And that intelligence is again on your body thing. Y esa inteligencia nuevamente está dentro de las cosas de tu cuerpo. When we were small, when we were kids, we did not care about the whole intelligence thing. We were just living the moment. Cuando éramos chicos, cuando éramos niños, no nos interesaba toda esta cuestión de la inteligencia, solamente vivíamos el momento. But that every day we are getting older, the more painful fact is that we are using our intelligence and that intelligence is making us unhappy.
Pero todos los días nos volvemos mayores y lo más doloroso es que todos los días usamos esa inteligencia y esa inteligencia nos hace infelices. Because intelligence is something which actually start to discriminate between people. Porque la inteligencia es algo que de hecho empezó a discriminar entre las personas. Intelligence is something where you actually put the fencing around you. La inteligencia es algo que vos empezás a poner vallas alrededor tuyo. It is good that you put the fencing. I'm not saying it is not good. Es bueno que pongas vallas, no digo que no lo sea. But but see to this self that how open are you for others, Pero fíjate en vos mismo de qué tan abierto sos hacia los otros. or how open are you really for your inner self. O qué tan abierto sos para tu yo interior. We have become super unhappy in ourselves that we don't even care for our inner self anymore. Nos hemos vuelto tan infelices en nosotros mismos que ni siquiera nos importa nuestro yo interior más. Our intelligence has diverted our mind, so we don't even think about our inner self. We more think about our body. Nuestra inteligencia desviva nuestra mente de forma que no pensamos más en nuestro yo interior, sino solamente en nuestro cuerpo. Think about the life. We are trying to make ourselves happy. Piensen acerca de la vida, nosotros tratamos de volvernos felices. When we were small, we wanted to become young. When we were young, we wanted to get married. When we got married, we wanted to have kids. Cuando éramos niños queríamos ser jóvenes, cuando éramos jóvenes queríamos casarnos, cuando nos casamos quisimos tener hijos. When we got kids, we found that these are the only our happiness, and we can actually teach them that how they can follow us. Sorry, when we have kids, We thought that we can actually teach them that how they can follow our dreams and wishes. Y cuando tuvimos hijos empezamos a pensar que realmente podíamos enseñarles a ellos cómo seguirnos y cumplir nuestros sueños. So we started focusing on our kids more than anything. Entonces empezamos a enfocarnos en nuestros niños más que en nada más. We started giving them everything, and they became the world to us. Les empezamos a dar todo y ellos se convirtieron en el mundo para nosotros. They became our happiness. Ellos se convirtieron en nuestra felicidad. And what we do, what really we teach them, ¿Y qué es lo que realmente les enseñamos? that at the end when I will become old, please come and take care of me. Que cuando nosotros nos volvamos viejos, por favor vengan a cuidarnos. So it's a selfish care, but we are still like teaching them. Así que es un cuidado egoísta, pero sin embargo les seguimos enseñando. But when kids actually become older, they're like, thank you, you go to yourself, I'm going to myself. Pero cuando los niños se vuelven mayores, dicen, bueno, vos andá con vos mismo y yo voy conmigo. And then you get hurt. Y entonces te sentís lastimado. Then you're trying to find happiness. Y empezás a tratar de buscar la felicidad. But the reality is on the other side, that when you are young, people are there for you. But if you are getting older, people will actually start to leave you. Pero la verdad está en otro lado, que es que cuando vos sos joven la gente está disponible para vos, pero cuando te volvés mayor te empiezan a abandonar. I'm not kidding. I'm telling you the truth. No estoy haciendo chistes, estoy diciendo la verdad. You make your, one Facebook profile, put like a photograph of 18-year-old or 20 years old chica or chico, and see how many friend requests you get. Si en tu foto de perfil de Facebook pones la foto de un chico de 20 o una chica de 18 o 20 años, fíjate cuántas solicitudes de amistad tenés. And or you put like a 60-year-old your present photograph and then see how many people are sending friend requests. Y si no, pone una foto tuya a los 60 años y fíjate cuántas solicitudes de amistad te llegan. No one sends any photograph to 60 years old one. Nadie le manda al de la foto de 60 años. Because the more you start to get older, the truth is people start to leave you. Porque la verdad es que cuanto mayor te pones, la gente te empieza a abandonar. But when we were young, we started making relationship because we thought that we are finding happiness among us them. Pero cuando éramos jóvenes empezamos a hacer relaciones porque pensamos que íbamos a obtener la felicidad con ellas. But with the time when we started growing, people started leaving us.
Pero para el momento en que empezamos a crecer, la gente empezó a abandonarnos. So we became unhappy. Entonces nos volvimos infelices. The whole cycle of this happiness and unhappiness is based on greed only. Todo el ciclo de esta felicidad y esta infelicidad está basada solamente en la codicia. We are greedy to find happiness and we try to find happiness by our body only. Somos codiciosos en encontrar felicidad y solo la buscamos a través de nuestro cuerpo. And for that the whole happiness thing, we can actually go to any extent by our body to find that happiness. Y por esa cuestión de la felicidad podemos ir hasta cualquier límite solamente para buscar la felicidad para nuestro cuerpo. I was the one restaurant I can tell you, and it was a tea restaurant. Les puedo contar que una vez yo estuve en un restaurante de té. 600 types of teas were there. Habían 600 clases de té. Tea is tea. Té es té. 600 types of teas. Pero había 600 clases de té. For what? ¿Para qué? Obviously, just to give some kind of a taste to your tongue, so you can actually become happy. Oh, I tried this thing. It was nice. It was good. Obviamente era para darle alguna clase de sabor a tu lengua para que luego puedas decir, ah, soy feliz, tuvo un sabor nuevo. So we are trying every day to discover more and more taste, or the more and more fashion. You know, the fashion of the clothes. Why? To just please our body. Entonces todos los días estamos tratando de obtener gustos nuevos o alguna clase de moda de ropa nueva. ¿Ropa para qué? Para nuestro cuerpo. Even the generation before, there were never used to be so many clothes or the fashions out there the way it is right now. Incluso hace una generación no solían haber tantas clases de ropa como las que hay en este momento. Yeah, we all have seen when we were kids. There was no such kind of a fashion, but we are getting more and more body conscious. Lo hemos visto cuando éramos jóvenes, no había tantas clases de ropa. We are getting more body conscious now. No había tantas clases de ropa, pero ahora nos estamos volviendo más conscientes del cuerpo. Who knew there was a small size, large size, XXL size, XSS, XXXL size, and now we see all of these sizes. ¿Quién sabía que había tallas small, medium, large, extra large, y ahora están todas estas clases de tamaños? Before, clothes was clothes. There was no size. Antes la ropa era ropa, no había